Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Sebanyak 15 unit laptop wan peralatan pengeras suara hingga LCD di SD Negeri Basirih 5 Banjarmasin, Jalan Tembus Mantuil, Banjarmasin Selatan, dicuntan maling pada hari Minggu 12 Mei 2024, wayah sekolah sedang libur. Habar kemalingan ini didapat dari penjaga sekolah nang biasanya pada hari Minggu memeriksa ruangan wan lingkungan sekolah. Sebanyak 15 unit laptop wan peralatan pengeras suara hingga LCD di SD Negeri Basirih 5 Banjarmasin, Jalan Tembus Mantuil, Banjarmasin Selatan dicuntan maling. Kepala SD Negeri Basirih 5 Banjarmasin Dianti Hamsatun, wayah takuni Prima TV baisukan Rabu 15 Mei 2024, memadahkan musibah hilangnya 15 unit laptop wan peralatan pengeras suara hingga LCD terjadi pada Minggu 12 Mei 2024, wayah sekolah sedang libur. Habar kemalingan ini dapatnya dari penjaga sekolah nang biasanya pada hari Minggu memeriksa ruangan wan lingkungan sekolah. Setelah mendapat habar, dirinya pun, ujar Dianti Hamsatun, datang wan memeriksa kondisi ruangan kantor nang sudah tahambur. Setelah diperiksa, ternyata belasan laptop nang berada di lemari penyimpanan sudah kosong, serta peralatan lainnya pun jua hilang. Dianti Hamsatun menyatakan sudah melaporkan kejadian ini ke Dinas Pendidikan Banjarmasin wan ke kepolisian untuk minta ditindaklanjuti. Kemarin kan waktu hari Minggu, hari Minggu itu saya ditelepon oleh penjaga sekolah pada siang hari, ya sih, sekitar jam 11-12-an lah gitu, ditelepon, "Bu, sekolah kita ada apa, kebongkaran lah kalau ngarannya, ada maling di atas, ada yang hilang, barang hilang." Kemudian, "Apa aja, Jul, hilang?" Dibuka, anu, ada laptop lah hilang dan sebagainya. Ini jangan disentuh dulu. Jadi telepon dulu ke apa, ke guru-guru yang lain gitu, nah, supaya yang dekat rumah sini, supaya lekas didatangkan, rumah ulun agak jauh lah dari sekolah sini. Mendatangi. Batu, setelah itu kan datang guru yang tadi kan dekat dengan rumah, Ibu Saripah nih, tadi dekat dengan rumah, beliau datang ke sini, kemudian disusul dengan ya ulun ke sini melihat memang pada apa, karena kan tidak disentuh ya, jadi kelihatan jejak-jejak kaki apa di lantai, karena memang ini dari belakang, dari belakang itu kan becek, jadi kan ada apa namanya nih, bekas, bekas batisnya, ya, jajakan. Bekas, iya, bekas becek-becek itu, kemudian apa, meja-meja terhambur, kemudian ini terbuka apa namanya, lemari, lihat habis laptop yang di dalam lemari habis. Kemudian kan ada sebenarnya, ada juga yang berkunci, itu juga ada untuk apa, laptop Dokodik diambilnya juga. Berapa, Bu? Berapa buah kalau boleh tahu, Bu? Berapa unit lah untuk yang hilang? Kurang lebih 15 unit. 15 unit. Itu yang apa aja untuk laptop? Belum, LCD ada dua, kemudian yang mixer. Kami juga punya CCTV. Nah, CCTV itu kan ada di kantor. Mungkin dia melihat ya, langsung diambil CCTV itu di apa, dilepasnya. Husaini, penjaga sekolah, menyatakan kesehariannya wayah hari libur memeriksa lingkungan sekolah sekitar pukul 10.00 WITA, namun terkejut wayah hendak membuka lawang ruang guru kada bisa dibuka. Setelah dibuka paksa, ternyata dikalangi meja wan kondisi ruangan dalam keadaan tahambur wan ada bakas telapak batis nang dipenuhi licak. Husaini menyatakan langsung melaporkan kejadian ini ke pihak sekolah. Hari Minggu tuh kan ulun saruan wadah sepupu. Pas lagi ke jam 10 tuh kan kayak biasa jua mumpani iwak. Inggih. Pas ulun buka, ini kunci ada sini, ulun kan kunci. Imbah itu ulun buka, kenapa jadi karas nih anu nih, lawang nih. Kada kebiasaannya, ulun karasi ai. Dikalanginya meja. Pas ulun buka ai, tabak di lantai ini, licak-licak hibak. Tahambur ya tuh. Tahambur, laci-laci hibak ai, kada menyangka pang dimasuki urang dulu. Pas ulun melihat teralis tuh terbongkar, nah ya ulun. Itu keluar ai ulun, ulun telepon ai ibu-ibu. Inggih. Kada wani lagi. Kada tahu jua lagi waktu itu pian barang-barang apa aja yang hilang karena tahu ulun lagi ulun situ. Ulun buka tutup aja. Inggih, langsung pian menghabari bubuhan pihak sekolah, Bu, lah, anu, Pak, lah. Buhan ibu-ibu. Inggih. Ulun gayau jua. Inggih, inggih, inggih. Di jendela dibukanya. Yang paling ujung tadi itu lah, ya, yang itu. Inggih, inggih, inggih. Mungkin mbahnya masuk ke jendelanya, nya kada batu, kada banu, lampu tuh menyala aja tiap malam. Hari Minggu tuh, Pak, jam berapa tuh kira-kira pian pas bulik dari saruan tuh, Pak? Saruan jam 10-an pang. Jam 10-an. Biasanya kan sampai jam 10, jaka kada saruan, rajin jam 8. Sudah ke sini benar minggu tuh lah. Inggih, inggih. Berarti pian yang biasa mantau sekolah lah ya? Ini itu pang. Mantau-mantau. Inggih. Mantau itu.